Hari kubona nambaye uku aha. Twebwe abakomando twaragowe aha. Ndiruka mvuye kwirukana ibisuma. Vraiment, ibibazo biragwira. Ariko murabona kweri, ona saa 6 z'ijoro, akana Yezu karaja kuvuka. Ngire nkora ibintu vyihuta kugira nje gucunga umutekano. Ndazi ba Herodi muracariho aha, mwese ndababona. Ingorane ziragwira vraiment. Turacyahimbaza anniversaire gusa, ba Herodi turacababona. Gusa jewe aha nimupfe kumbona uku, wana imyaka ndashaje. Je gusa nkiri umwana narabona ko nzoba umukomando. Ibijya abakomando bose bagira, nabona ko nzobishobora. Rero je mvuka ahantu ibintu by'abakomando twakunda kubibona bakoroka mu mitaka uku n'uku n'uku. Nanjye rero kuba papa yari umusoda, natari bwakoroke ngo namubone, navuga ati nanjye nzokoroka nkawe. Rero bama bakoroka kubera yakunda kuza ni Bujumbura. Je mvuka imwaro iwabo w'Imana, aho bakunda amafaranga. Rero je ndamubwira ati umanutse i Bujumbura uzonzanira umutaka. Ati mwana wiki? Ndamubwira ati mama, ndamubwira ati papa, jewe kenshi iyo ndagiye imvura irakunda kunyagira. Ngo ya ngo nzokuzanira ikoti, ngo niyo sawa, kubera umutaka bawufata kugururwa n'umuyaga. Wewe acanzanira nyamutaka kuko nari namutumye, yarankunda cyane. Amaze kunzanira wa mutaka, nce ngenda ku giti c'ivoka ndagikokora, ngenda ndasiga udushami two kuririrako, nkokora nsiga udushami two kuririrako. Rero ce fata wa mutaka papa yari yanzaniye, ndurira, ati nanjye ngire nkoroke nk'abakomando. Maze gushika hejuru, ce ndasimba. Icyakurikiye baza n'igiki? Amaguru yaravunaguritse. Ariko papa yari umusoda, kubera icyo gihe babafata neza, n'ubu babafata neza kuko ni intwari z'igihugu. Naravunaguritse, ca bantwara mu bitaro, ubona ko abandi babashirako isima. Imana ishimwe, hari mu myaka ya kera, ariko je banshizeko ikaro nk'umu VIP. Urumva twebwe kumva z'uko urabona ubu bose basigaye bakoresha Motorola, yaba abasoda cyangwa abapolisi, ariko ubu basigaye baduha amayinite, twebwe dukoresha amatelefone. Aha nk'ubu kugira numvirize ibyo abandi barimwo, nshishira ku gutwi nkaca ndabyumva. Ariko ejo bundi hari igisuma kimaze intara zose ciba mw'ijoro ry'ejo, ni je muntu wa mbere yagifashe. Nyagisuma ndagifata kubera umugore wanje nawe yari yagiye ruguru kuramutsa mama wiwe. Murabizi abagore baba bakunda ba mama babo vraiment, na ba papa babo baba bakunda imiryango, baba banayikumbuye vraiment. Je sindanamubanira. Ndagifashe rero, murabona kurarana n'abana ni n'ibintu bigoye. Nanjye ndanagifata no mw'ijoro ndi kumwe n'umwana. Murabona abana ko bakunda gusoba aho baryamye. Nanjye rero ndakijana ku izone, wa mwana aca asoba aho aryamye, nanjye aca aranshikira, ce ndakanya, ce nikangura naragishikana ku izone. Ibibazo biragwira. Ariko uno munsi nashe mw'ijoro, ndaja kugerageza ndyamye nsubire ndabirote, ndagishikane ku izone bagifunge. Ariko twebwe nk'abafande hari ibintu twanka mu buzima. Mu bintu je nanka mu buzima ntigera nihanganira ni umuntu ajya adakaravye gusa. Ikindi kintu coco nanse, sanze ibukare yahengamye. Ikindi kintu coco nanse, mafiya naje uransereva, araze kunyitaba. Abakobwa bo baragayana. Uwo mukobwa igituma agayana, nce nibuka hari ibintu abajene bubu basigaye baterura ivyuma. Omviriza, ndazi mureshwa n'amabogare. Bijya bintu bagira ngo vyo guterura ivyuma, ngo vyo kwiga karate. Je ndi umuafande, ninakivamwo ndazi leta izontekerera. Wegenda uri umusore uterura ivyuma, nanje nige gutekereza. None uzonkubita umpora ubusa, wabikuye hehe? Rero urumva ubu unye, ubu mu buzima mbayemwo vraiment ndabushima, kuko twe muri quartier iwacu nta muntu agira nabi. Ryari himukiye umupangayi, hamaze kwimukira umupangayi. Uwo mupangayi ikintu yakoze ni giki? Yaraje arashika, ntiyari amenyereye ko atakavuyo kamenyereye. Gusa rero hajya ukimenye ugishika muri quartier, ubanza kwiga imico yaho. Wewe ntiyiga imico yaho. Rero agishika, imbeba ngo ikimwinjira mu kanwa. Rero ntavyo nari namenye, cabaza kuntora nka fande ngo cawutabare. Rero abaga bambe abamama kweri mufise ukuntu mukenera kuvura umuntu hakiri kare. Nza numva umumama wa mbere agishika, nanjye ndi nka fande nashitse, nza numva avuze ngo tumutware kwa muganga ngo bamugirire opération. Opération kweri yo kumukuramwo imbeba, kandi abandi babagira opération zo kubakuramwo imbanyi. Hakaba rero n'ibindi bigabo byamenyereye gukubita ibisuma. Nza numva kivuze ngo duhondagure ku nda ngo mpaka yambe bivuyeyo. Mana yanje, ndavuga ati mwe muri bigugu vya mbere ntarakabona. Cahaza rero cahaza umuntu wa mbere akoresheje ubwenge. Uwo muntu yariko atubwira ngo ariko aca mu master, niyo master ntiwoyimbaza. Aca avuga ngo turungike y'inyabu ngo amire inyabu, ngo hanyuma ifate nyambeba ikigaruka. Ariko basha, je ndi afande, gusa ngira hariho abantu batazi ko ndi umusava. Cyangwa umusava ko yasanzwe afise ubwenge, kugira nyambeba tuyikure ari original, kandi tuce tunayikurayo yapfuye. Naciye mvuga ati nyamupapa tumuhese umuyapanya, yambeba ipfireyo, hanyuma igisohoka yapfuye. Mu nkomera amashyi bajari barakomeza. Uruwe ruwe ruwera n'umwami nyene ingabo aba yatuvukiye umukiza. Uruwe ruwe ruwera n'umwami nyene ingabo. Oya, reka tubihebe, reka kunyiba, ntavyo muzi. Jere nga ndababwiza ukuri, muje kubona ngaha compétition yagiye kuba ngaha yani yaga je nkene urya muntu bahaye ngaha amahera aze ngaha nanjye je yiyemeye gutamba kuri Maria Rose. Ingo DJ, shiramo ku rukuta ndabe kwandusha. Ku rukuta. Shiramo ku rukuta ndabe kwandusha. Ku rukuta. Ku rukuta sa urya ni gikere, ni ibintu ntibiba. So uno munsi rero tugira tuvugane ikintu. Uno munsi Père Noël, nka jewe uno munsi sindababesha, ndakazi sindavyorosha, ntembera ama quartier atarenga abiri uno munsi. Nawe gituma utembeye mu Ngagara ndi Père Noël, abana bankariye ngo bakeneye intore. Ntibibaho intore, Père Noël atanga intore. Abavuye muri nga abantu bo mu Ngagara mubagarukire. Abandi bana nabonye bagoye ni abana bo ngaha mu Kamenge. Uri Père Noël, abana bo gusaba ibisuguti, bo bisabira ngo akabenzi. Ivyo ntibiba akabenzi, Père Noël ntibiba bagusaba akabenzi. Abana bo mu Kamenge aho gusaba ibisuguti canke imbombo. Aho abandi bana batugora irera, je nakuze bampoza ngo ihorere ihorere mwinginge mwana ndi mugongo. Ariko umwana w'umubuyenzi arize mu kumuhoza kwawe ni ibintu bitumvikana, akararira mu mugongo nya uzamba nyina batangura mwana mwana hora ndafise mwana hora ndafise isupano, ipine ryabuze kubera rivayo. Ivyo ni nibiba. Umwana w'umubanyi twe yararize muhira, vyarantangaje. Umwana ashobora kuruka zamba bakamubwira ngo mwana ngo harya ngo warije ngo urayijako, umwana mutoyi. Abandi bana batugorirera ni abana bo kumusaga. Umwana wo kumusaga arize, uzawumva ngo mwana ahora ntuzi ko asohoka ko ari mu mpimba. Mbese sana yakera yo jero comédie murakoze. Merci beaucoup.